Rom prejagmani chalate buri o jaga borok khoroknini no chaya. Norok hinkai baksaba wansukana o jaga ba chalani no chaya. Tangi hinkai o chalase buri no rep khayo hinkai ba o chalani no chaya. Abudi hinai norok wansukana. Piaba abudiya tini chung kebuni sapurwa kok sayawoi direct huja kokno buskango karui salanai. Te jodi nung o rom prejagmani abunu story saimaya hinkai screen o kahamke nugui tomokana nung description box o click khaye a jaga link rijak tongo a link o habuinedi nung kahamke bujinai. Lamsogo jotona ani wati sanalo norok hinke pulen sim lazora kahamke nadi te kahamke bujinai. Jodi nung video no skip khlaina khenke nung kahamke bujiglak ola bujiya hinke aboni ni sakni problem ongnai. Pule hinke chingsemana o buri rok chalani logiwo bike kawi beranya thangka. Abun olo o chalaron bike thok pajagei o buri te chala borok abudi keno din salsa horni jorawo time spend khanya nangkha. Te abun horon hinke o chalate buri rok borok thansa khayi chuak nunglayi khorosate kebo kun control khaimali abun bage o chalarok bai buri rok rom prejangnani nangkha. Tabuk phadi aroni kobi kono salainai te nung arwo nina ani hinjawoi kahamke wansuknadi. Te abo kebana kahamde hamya sanani phachingo thangya. O buri rok pule nokni ongkhor thangpuro bini ama babu tangi saimaya. Te abon horsa o buri rok je kemai tomani bini ama babu tangi borno phone eba ke call khaipano naituklaya. Norok ni besa bo jaga thang bo jaga tong abo naikolnani buma bufani thaniwasi. O buri rok chalarok bai bernya thangkangke lama bai thokpa jaka. Bai thokpa jama jorawo o buri rok tangi bini ama babu no phone khai sahoria jeng nogo phaimaya ongui tongkha. Chini bai thokpai thanga jengno kisa phaina phadi abuti hinai. Aro 4 jona buri tongo 4 jona khorok buri ni bisingo khorok chan pono phone korei eba ke balance korei amtui da. Tangai norok amse problem kalaye bai thokpai nogo phirokmaya ongui tongkangke nini nokni ma babuna sahoria. Jodi wansudi o buri rok apur pulani sini bina ama babuno kubikok sakangke bina ama babu borokno naharna dia naharia. Jesik jora hamia ongui tongpano bosano problem kalayu hinai khonakangke je nokni buma bufa hinjanai bo sure thangai nahanai bongni bosano. Tabuk aro kok hinkai abose o buri rok tangai nokni buma bufano pulawo sahoria bini ma babuno. Kahamke wansukni dol rok norok bahino aro sabuni kahamte sabuni hamya wansuknadi. Chela rokhai bachi thokpai nogot phirokmaya ongui tongkangke bini ama babuno borok bahino tangai sahoria. Tei amsuk hamya jora ongui tongkangke keboni bumate bufa bosano naharia tongala. Hinkai o chalarok tangai borokni ma babuno kubikok saya tangai nogo sahoria je jeng lama bai thokpai jeng nogo phaimaya ongui tongkha jengno ke dati na phadi tangai kubikok saya bo bini nogo. Wansuknadi dol rok nor bahina kahamke o kokno. Jora hamya saiman tongo horongkha hinkai chalate burini bumate bufa nijini bosano nogo phadi hinai tangai naitugya. Tangi sahoria nogo phadi hinai. Wansud aro dol rok jora hamya saiman tongo cherai rokno bahake asuk freedom khayi yakarina musung. Bujinadi abode cherai rok tei tamongnai asuk freedom rijagei. Buma bufa se bosana amsa kai free khalai yakaro hinge o cherai rok tei tamongnai norno kahamki wansuknadi dol rok. Kahamki wansuknadi final kok hinkai aro chalate buri jotono full planning borok berai party khanyani agino kok sablajak kok salajak. Aboni bagai chalate buri borokni nogo bini ama babuno khoroksate khorsa kebono phono kuno sahoria chalani phasingo bo kubui kok saya te burini phasingo bahino kubui kok saya tangi hinkai borok puliano salajak jeng berai party haike chuak nungei amti khanyani o kongno kahamki wansuknadi dol rok. O jaga je ang amti hini chamani abo baksa borok hamya wansuk tongna amti min je borok je kuno agini simno full planning khajak akok si sana naimani ang. Tei abun horo tamang khangke o chalarok chuak nungai phekba kya hinke borok niji nijino control khaimale abun bagai borok o burini thaniwo hamya samung khanya nakya phiaba abo belaki chaya kala kheje nungai pa khangke o burini thani amti ke hamya samung khaimani. Tei aro chalano simi hamya hini sanan thangya aro burini bahino chaya tangai hinkai bo niji siti tei tangai a jaga thang bo tangai bina ama babuno pulauke sahoya je a jaga tangai chalarok bai ke chuak tangai nungna nang aro sudo chalarok simi burino chuak khanimaya ako kashi kahamki wansudi buri rok bahino boni ichha kanyo thango te boni ichha kanyo nungai phayo pulan sino pura full planning sudu rom frena akok simi se je rap khanyani akok simi se full planning ongui maya phono tei joto bar baki hinge jotono full planning.
Tabuk las kok abono sanai o jagao chala abake bwrwi khorokjano simi hamya tasari jodi sana nangkhangke borok khoroknwi dujonani no chaya kalaio o jagao. A kokno nung bahaino kaham ke wansuknai di bwrwi no simi hamya tasari chalani bahaino chaya tongo tei chalano simi hamya tasari a jagao bwrwi ni no chaya tongo mane kai borok khoroknwi chalabai bwrwi borok khoroknwi ni no chaya. Ani last kok abono sanai tenor wahino kaham ke wansuke answer ridi abake comment khaidi o chalate bwrwi borok pulia nokni ongkhor thangpro bongni buma bufano borok tangi saya je chung amti borok bai berainani amti dol bai thangnani hinai tei aboni next wngkha borok lamao thokpajak tongpro tangi borok chalate bwrwi nogo kebono kuno sahoria chini thokpai tongkha chung nogo phaimia wngwi tongkha amti kahai kokno khnawi keboni buma tei bufa nijini bwsano nahariara tono a kokno siminor kaham ke wansudi tei tangi borok chalak sawoi a horo chalate bwrwi thansa khai chuak nungna nangkha.